Jehovah di bata na mga persehami di bagasan Kristus Jesus. Ramoti jala pasu-pasu hati-hati daut pikiran nami bedi na lau manangihon hatam. Amen. Puri itu hata-hata ni di bata nagabi turpuk jamita di mingguta sadarion. Dienet mai sian buku adung bidu tolu mamuka ma sian ayat napa 10 siahon sahat tu ayat napa 20 pon sonon ma hata ni debata didok dising sa ingot madongol hon dohot pangaleleon na tuaw rodiraru dohot rasun saya paingot-ingot matutu asa tu sabam rohakku di bagasan ima atong parati-hati onokku alani ido ubahin marpakiriman ako asi-asi ni Jehovah sabing do ubahin so harusun siya pami ay nang marpas sohotan asi ni roham nai mula karatado itahe ganup sugot gudang matutu habonaram Jehovah do perjabarakku ninna todikku di bahini marhapos at tuiba na maaw pardingan masa do Jehovah mida akan na marhapos at tuiba na mida todi na mga luluy iba na martua ma manangise na hohom magkalungukon hatuaon ni Jehovah ido yang gosahat na hurian ito at na ibagasan guardon Jesus Kristus na parjolo songon si Jeremia na mangadungi to di bata ala nong marungso bagas joro ni di bata di Jerusalem ni naibana sa ingot madangol hondo hot pangalilian na tuaw ro di raro rasun sa ipaingot-ingot matutu asa tung sabam rohakku di bagasan mga dungi bana jala mga luwalo to di bata dang tu parwaso dohot akka nagugo ala itu di bata sabing do ibana mga luwalo alay dohot do ibana mga dukon dosa ni bangsoy nasay mga laosi dohot patik ni di bata alay nang pesongoni tong do di hati dakon ibana asi ni rohani di bata nasujadi maninggal khun nasida ido na nidok na asi-asi ni Jehovah sabing do ubayan na so harusun siyapan aidang marpasohotan asi ni rohanay lapatan na hodo holong ni bata tu bang sona pinilit nai atik pesongoni parsorion na binulus na sida tertabad jala marongso inganan parsauran na sida tu di bata akarongan na ni haporsiyaw sa haporsiyaw si bata ridok jolmado di bagasan rohana lam jonok iba na tutuhani hape lam godang hamaulon boy masaroy alay ikor rajumat tado dada molo ng jonok kita to di bata gabi sumisima hamaolon daw horani tutu adong ma hasurungat ta siyan halak na asing bohado mga luluwi dalan haruar siyan hamaloni huhut anong pakirimon asa unang gabi madabu tupad dilian na bagas ujung na gabi daw siya di bata ikkol lang paso lohotat tama ngulut ta to di bata asa totong hita di urupi napaduahon jamita dihita tikyon na yung paingot to kita marhiti adung ni si Jeremia to di bata ala ni persorian na masa tuiba na doot bangso na pinaramahan na iso matarida tanggung jawab lapa to guho na porsiyaw ni bangsui unang gabi margudopong rohana tuduturo manang si Jeremia o tuwak ka na poso ni tuhatta na marhubas di hurianay asa di parmahan akarwas ni huria na pinasahat na tuiba na dada hola di huria alay dohod do di pemerintahan siyan pergijang sahat tu partoru wakil rakyat di swasta nang di organisasi parhubas na mangudihon na ni uluhon na mga dukon persoryon na ni uluhonon nay mabuon na sida di baga sa tangiang parodian martangiang to di bata ido bahagian ni identitas ni halak Kristen suang songoni do ng Tuhan Jesus dio do hita ng siyan silangi
Molo ala ni borat ni si taonod di portibyon, tung sotarbay kita do martaham mga dopi panguluanon. Alay ala mga saunasi ni rohani di bata, gabi margugo do hita di si. Ido ubahin, dinok diturpukon, mula karata do'y tahi ganup sugot, gudang matutuha bunaram. Ido na hinol hoson ni si Jeremia, ubahin magadung ibana. Adung ni ibana di pasahat tu di bata. Dada tu jolma, lastang yang na do'y, lao mangido asin ni rohani di bata. Isehita na bebas yan parikilon, dang ano kati. Si bata do hamaloni di pakki di bata mamakulingi hita do. Ise na so tangis mo lumasa pangujunan. Dang adong na mekkel molo dia do pi hamalo. Napatuluan na manginang tungkang takas do tailala. Holong dohot asin ni rohani di bata. Nang sahat tu hita akan nang pinilit na gabi bang solat. Ataros do hita mardalani. Mardala di baga sa proses panadaw do ta porosyaw na masitututo di bata. Sa dok di masa, dinamasa akasusaan dohot akahamalo di ngulutta. Ikot totong do taida, holong ni rohani di bata. Sa unang mahita mura-mura madili. Malang unang matadok nang ditadikot di bata hita. Ruas ni huria na totong managam dohot makirim di asin ni rohani di bata. Didok di ayat 26. Martua mamanangisin na hohom, makalumukon hatuaon ni Jehovah. Atik pe margati pasorin hamaloni, alay takas do tarida holong ni rohani di bata di bagasan ngulut taganup marsada-sada, manang di dia pihita maringanan. Panindangiyon si songonodo na ikujupang di hita. Asikon ni dang di palos hita manabuto padalian. Alani, totok kita sa dia hita makaporoseyay ibana. Di batado na manarihon akan narikot di ngulutta. Atik pe si bata ragam na tabolos di portibyon. Alay dang di pasopo di bata hita lilu. Muli ati matadok tu di bata diak kapat dongan yon na mamulus hamaulon na masaygadyang di hati ay ima virus corona COVID-19 siya. Alay mau lihat matu di bata nung ngalam tahilala nung moro pangotak. Napaupat ton, nung sa tiya do di bata tuwak kabangso na tinuduna atik pe ikom mga dopi na maul. Di sudi partikyan na binulus ni Jolma di patuduhod di bata do hulong na mamukha siya ni Abraham satu tiki saunari dohot tu marsugut. Unang mahita hato patok madili, marsak, apalagi marugut-ugut. Dia dopan ni di bata. Ala iko bengi duhita mga dobi akka hamaulan ni. Ala sudedo hamaulon iko marujung siyan ngulut taon. Ala di bata na tahapur siyay, idodong atta mga dobi hamaulon ni. Marhita Tuhan Jesus, takas madongan hita patuluon holong ni di bata tu hita. Huria na pinaujak na di portibyon. Adik petorop huria mga lupiragam ni hamaolon. Dito nga to nga ni jamanon. Udang do siala na mamay marukil huriyay di tanoon. Adong doi ala ni situasi politik ni parmangsoon. Dohot akalan na asing mabayan huria ni Kristus marukil. Termasuk madibartikyanon na maul lapotan izin pembangunan gereja di HKBP Cilegon. Anong konflik internal di tunga-tunga ni Huria, kebebasan beragama dan akan asing dope. Alay songon Huria na pinojak ni Jesus Kristus, songon ulu ni Huria, marujung do sude parukilon ni Huria. Hataridaan ni honong dohot hasatiyaan ni debata tu Huria nai, tarida marhite Jesus Kristus. Nung nga dilihat di bata anak na Jesus Kristus tuhita, gabi partugi do hotraja si pardami. Roja lamangula do di bata di sudi na masa di ngulutta. Asal mahita totong pursya tu iba na pardinggan basay. Nang pimasa akahamaolon, di ganup huria, alay naing mamarpos ni roha tu di bata. Dang di basubu di bata ruas naing saimiad di hapariron. Hapugusod doot parniyahapan ni ngulu. Say nalikonon na doa kanarikot di hita. Napalimahon amang inang
mga doping uluon na jupang madihita pakirimon holong dohot las ni roha. Siya dia domasay mamarhita ito ha Jesus dang masot makaprosede bata mahuriya na may namiyad di bagasan partangyangon las ni roha madok mauliati di paingot marhite adung ni si Jeremiaon asa totong sa tiya to di bata mga raduti patik dohot holong ni roha tulungan mamulus akaragam ni hamaolon alay naikudjup pang lo silas ni roha di bagasan ngulut taon patupaon ni di bata dang di basob di bata hita hurangan jala lungun-lungunan asal marpos ni roha hita tu ibana dia lusido tangyak padiga basa do Jehovah mida akka na marhabosat tu ibana mida todi ni na mga lului ibana ninna diait na padopi mo ni alani totong ma tapa gunggop pon ngulut ta tu di bata ay para si roha do ibana nung araw Jesus tu pertibion mabuat dami do haluota martua mahita ala ni Jesus Kristus si haluota benget jala sabam do hita pa imahon akkarata Panginoon ito di bata una kita madele mono so pitor diuloy di bata Panginoon di sana tikki na binuhol ni di bata pa sa haton na duwi ito hita mangolo di bagasan holong ni roha na somar mabuat tulungan jolma urian ito hata na nihulungan di bagasan Kristus Jesus Jehovah do parjabaraku ninna tondiku di bahay ni marabos at tiba na maaunin na diya napadoplopat to ni ido panidangiyon ni si Jeremia dia do pan ni debata atik pe posisi taonon na yala molo pe diuloy debata pangidoon ni si Jeremia mangod di hobang soy alay na ubalga si Berekotta ima holong ni rohani debata dakya ditinggal hutuani akka naniya siyan na garyada tahe dini hoddo gogo dohot apul-apul alani molo tung manaw kita di hapurson ingotot tama padonganiyon ni debata alani imoliati matu debata ng mga liwan asin ni rohana alani Jesusi taruli kita di hasisan ni dosatta jala maluwa hita siyan uhum ni debata totong mahita mangolo di bagasan panidangiyon ni hapursiyaw tatu debata molo masa akan naborat jala na maul tapi kiri totong no hagugon ni debata manguna di bagasan nguluta songot turpuk epistelta na manosohon sahot marsigatong to debata ima di 2 Timoteus 2 ayat 1 sa proper ay dilihot debata do tu hita tod di hagugon tod di haholongon tod di pangarajayod diri dada tod di hata hoton amen martua do halak na tumangihon jala mangulawon hata ni debata ni nguluna si ganupari amen.